Sallallahu alaihi ya Rasulullah ulum abdi hamid. Al-Fatihah wa ila hadratin Nabi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fili wal walidil muslimin. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi amarana bittaqwa wa nahana 'an ittiba'il hawa. Asyhadu an la ilaha illallah Rabbunal Malikul Aliyul A'la wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul wara. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil jaza amma ba'du. Muhammadun basyarun laqal basyar bal huwa yaqutun bainal hajar. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa aqulu lakum subhanallah wa bihamdih hasbiyallahu lidini hasbiyallahu lima ahammani hasbiyallahu liman bagha alayya hasbiyallahu liman hasadani hasbiyallahu liman kadani bisu hasbiyallahu indal maut hasbiyallahu indal mas'alati bil qabr hasbiyallahu indal mizan hasbiyallahu indas sirat hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati. Khasyiin wal khasyiat, jamaah pengajian Masjid Babur Rahmah, rahimakumullah wa hafidhakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah yang telah memberikan kita nikmat hidayah, nikmat inayah dan taufik, sehingga kita kembali bisa berhadir dan berkumpul di tempat yang penuh rahmat dan barakah ini. Kita berharap besar kepada Allah, mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi asbab semua dosa dan kesalahan kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik itu dosa besar maupun dosa kecil, terlihat dan tersembunyi, diketahui dan tidak diketahui, dunia dan akhirah. Demikian pula kedua orang tua kita, guru-guru kita, ahli rumah kita, keluarga, kerabat, jiran, tetangga kita, kawan-kawan kita, orang-orang yang cinta dan berbuat baik dengan kita, pun orang-orang yang ada hak dengan kita, dan semua anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat. Dan kita berharap besar, mudah-mudahan asbab dari apa yang kita lakukan ini menjadikan saudara-saudari kita yang saat ini tengah sakit, penyakitnya diangkat dan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang tengah berhajat, hajatnya dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala, yang tengah punya urusan, urusannya dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala, yang picik rezekinya diluaskan oleh Allah, yang halal, yang baik dan barakah, yang sempit dadanya dilapangkan dan diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kullu dzalika ma'al lutf wal afiyah bihaqqin nabi wa bihaqqi alin nabi. Amin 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 Allahumma amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam selalu kita hantarkan dan pasrahkan kehariban pangkuan junjungan kita, junjungan alam
Nabi besar Sayyiduna Habibuna Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, para zuriat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'in ila yaumiddin. Syinul khasiat rahimakumullah. Kita di penghujung pembicaraan tentang keistimewaan atau motivasi dalam beristighfar, bertaubat dan mengunjungi orang yang sakit. Setiap kita, Syinul khasiat rahimakumullah, tidak akan pernah lepas dari berbuat dosa, siapapun kita. Dan apapun yang menimpa kita, pikiran kusut, hati yang sempit, sakit yang terjadi, ini semata-mata menurut kaidah Al-Quran akibat perilaku dan perbuatan kita. Ma asabaka min musibatin fabima kasabat aidikum. Apa saja nang kada nyaman mahantup kita, itu semua karena ulah kita. Jadi jangan kita ini menyalahkan orang. Jangan kita ini menyalahkan siapapun. Ini biang kiroknya pasti kita. Ini menurut Al-Quran. Jadi amun hendak mengetahui siapa penjahatnya, bawa bicara min, melihat tuh orangnya. Ma asabaka min musibatin fabima kasabat aidikum. Itu pun sambungan Al-Quran ini, wa ya'fu an katsir. Masih banyak yang dimaafkan oleh Allah, tidak ditindak oleh Allah. Alhamdulillah. Nah makanya kita dituntut untuk beristighfar, dituntut untuk minta ampun kepada Allah. Dan kita juga harus mengerti bahwa hidayah itu milik Allah. Hidayah itu milik Allah, bukan milik tuan guru, bukan. Bahkan bukan milik Rasul hidayah ini. Jadi sabarataan kita, semua kita dituntut untuk meminta hidayah ini. Sehingga kita kada bingung anak tuan guru ke-8-nya waliyadzubillah, karena insiden 4 guru jadi anak 8 berarti 22 anak sidin 2 kali 4 kada leh mun 4 itu 8 ya pokok 2 juga 2 kali 4 8 ke-8-nya buntat. Jangan disambati tuan guru itu, bahdir tuan guru napa itu mun anak buntat beritaan. Memang tuan guru tidak memiliki hidayah. Kalau pian menyambati tuan guru itu nang berisi anak ke-8-nya buntat waliyadzubillah, itu sama halnya pian menyambati Nabi Nuh. Kalau seandainya Nabi Nuh memiliki hidayah, si Kan'an tidak akan menjadi kafir. Kada bingung kita. Si anu tuh jedang sanaknya alim beritaan. Saya ikong jujur aku bingung. Kenapa jadi muto? Memang hidayah milik Allah. Jadi kita ini takutan benar kalau pindah hidayah ini dicabut oleh Allah. Makanya Quran menjelaskan supaya kita ini berdoa, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Jangan engkau berubut Tuhan umpama akar. Jangan engkau renggut ya Allah hati kami setelah engkau memberi hidayah. Banyak kalau nampaknya aktif di masjid, aktif. Wayah ini sintup sudah kada aktif menyambati pulang. Banyak. Dahulu ya Allah di masjid jadi kutuknya, kalau gak gampang kutuk pian,
kutu masjid wal iyadzubillah. Wayah ini di mana? Di kutu daduk pulang, daduk aja sidin. Naudzubillahi min dzalik. Ini yang kita takutan. Jadi ingatkan benar, setiap kali kita mengerjakan kebaikan, apapun bentuk kebaikan itu, ini karena hidayah Allah, bukan karena siapa-siapa. Makanya di Fatihah selalu diajarkan, padahal kita sudah sembahyang, ihdinas siratal hidayah. Aku jera alhamdulillah benar saban malam maragap hidayah. Palingnya bini sidin Nur Hidayah. Ya Allah, ya Allah, takutan kita. Nah, kita kembali kepada pembicaraan ini. An Anas ibni Malik radhiyallahu anhu qol, dari sahabat Nabi, ini penghujung bab. Dari Sayyiduna Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bersabda, lallahu afrahu bi taubati abdihi min ahadikum saqata ala ba'irihi wa qad adallahu bi ardi falat. Ujar Nabi, Allah ini sungguh gembira dengan taubatnya seorang hamba. Bahasa kita Banjar, himung banar Tuhan bila hamba ini bertaubat. Jadi amun hendak mahimuakan Tuhan bertaubat. Kita jangan Allah, kita masyarakat aja gin himung. Sidin itu bahari kada kisah lagi ya. Bapuluh kakanakan di sini di bawah Sidin Mancuntan aja. Cuma kada di Banua bang Sidin bawa ke Sumatera situ. Sidin ungkusi, nah tukarkan Sidin tiket pesawatnya. Apa? Merampok ke Sumatera. Tahu beretaan orang di kampung. Umpama sudahnya minuman nenek, artinya minuman nama mau kakan itu nah. Sudahnya besusun ada di dalam rumah lagi di palatar sidin ada bahari wayahini subhanallah azan sidin di masjid jam 2 udah duduk sidin di sini. Wayahini di mana majelis taklim maujud pikuli makan sidin ada terus. Masyarakat saja belum Allah lagi himung melihat. Juhur sidin ajan ya tuh bahaya, salatu khairu minan naum. Saking luar biasanya sudah sidin. Dia kakanakan paman itu pamannya subuh aja ada di juhur salatu khairu minan naum itu. Ikam ni kakanakan aja kada suah ka benua urang mang lagi. Mudah di benua urang ba salatu khairu minan naum itu. Tatap sidin indah kalah. Himung benar. Jadi setiap kali muntung kita nih nah astagfirullahaladzim lallahu afrahu himungnya Allah, maka makin ganal dosa seseorang, makin gembira Allah dengan taubat seseorang itu. Makin ganal dosa yang dilakukannya lalu ia taubat dengan kebesaran dosa itu, makin besar pahalanya. Apabila lagi kita nih, maka kita nih nah karena dosa itu lalu dapat tulah, maka liwar takutan kita tulah ini, liwar takutannya. Dan Quran sudah menggarisbawahi apapun penderitaan yang kau dapatkan itu karena dosa yang pernah kau lakukan dan dosa itu belum kau taubati. Nah karena kada bertaubat Allah sayang, lalu ditimpa Tuhan penderitaan. Ini ya nang orang kada nang tangkupnya seorang tangkup. Ini ada nih 15 tahun yang lalu ka dosa kada tetaubati.
20 tahun nang lalu ka ada dosa nang kada taubati, sementara Allah cinta lawan hamba ini labaram. Mudahan dapat rahmatnya Allah kita. Seperti apa gambarannya? Ini gambarannya aja lah. Wa yadribullahul amsal linnas la'allahum yatafakkarun, ujar Quran. Nabi nih maulah akan misal seperti seorang hamba nang sesat di tengah tandus padang pasir. No, ini sasat di padang pasir, sakalinya hilang kendaraan tunggangannya, maka lawan bekal di tunggangan itu ada. Dicari ke hulu kada ada, dicari ke hilir kada bertamuan, di kiau kada datang-datang, maka sasat ini, bekal kada ada dan sebatang kara. Kayak pepusangnya ya pian. Allah karim. Makleh kapupusangan taguring. Nah, taguring. Diguring stres ini. Kada guring nang bujur-bujur istirahat, guring stres. Nah, taguring. Cuma jangan pang dimasukin nang taguring diberikan stres, jangan. Lain pulang. Ini kan kisah nang ini, anunya. Ini pian kalajuan ngarannya memaham. Nah, minto taguring sidin. Ini aja sidin aku nih kematian aja lagi ini nang ditunggu. Bah, di padang gurun nang luar biasa nenek sasat tunggangan hilang, makanan habis dibawanya. Kamana menganduk lagi nek. Nah, sekali tabangun, sekalinya balukupan tunggangan sidin, sedikit bekal kada hilang. Kayak penggembiranya ya. Masya Allah, tabarakallah. Nah, Allah lebih dari itu bila kita taubat, apalagi tengah malam misalnya, karena tengah malam ini satu Tuhan itu memuji, yang kedua di tengah malam itu Tuhan menawari, jadi mana memuji mana menawari. Nah, jadi jar kita, ya Rabb amartani fa'ata'tuka, wahai Tuhan pian menyuruh ulun tengah malam ini nah, untuk bertaubat, fa'ata'tuka ulun taati perintah pian. Napa hadas sahar, di waktu sahur ini, paghfirli ampuni ulun. Himbah dipuji Tuhan kita, ditawari Tuhan kita minta ampun, Tuhan lallahu afrahu gembira, hanyar paja'alli ulun minta lawan pian begini kada betah kada diruruk oleh Allah. Jadi ya Rab amartani fa'ata'tuka hadas sahra paghfirli waj'alli begini. Atau ya Rabbi amartani fa'ata'tuka hadas sahar paghfirli, hanyar astagfirullahaladzim. Berapakah hanyar hujung dari itu, waja'alli, ya Allah ulun jadiakan menjadi hamba engkau nang berduit misalnya, jadiakan ulun hamba engkau nang hajat ulun ini engkau kabulkan, nang urusan ulun ini engkau permudah segala hal, waktunya nang paling tepat tengah malam. Siin wa khasiat rahimakumullah. Nah, kita masuk ke hadis terakhir. Anil Barra ibni Azib radhiyallahu anhu qala
amarana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi'iyadatil marid, bi'iyadatil marid. Nabi ujar sahabat memerintahkan kami Rasulullah dengan mengunjungi orang yang sakit. Jadi orang yang sakit ini diperintahkan Nabi untuk diilangi, dikunjungi. Tapi sakit nang kayak apa? Dalam hukum fikih nih, sakit orang nang diilangi itu mendapatkan keistimewaan, sakit nang dengan sakitnya itu oleh syariat agama boleh kada sambahyang Jumat. Itu sakitnya. Nah, ayo kita ilangi. Sidin ini sakit, dengan sakit itu udzur boleh kada sambahyang Jumat. Amunnya sakit mata aja, si anu jar bunyinya sakit mata, tulakan sakampungan itu kada perlu. Atau satu tempat wahin sidin, satu tempat wahin diilangi kada ini. Nang garingnya ini apa? Sakitnya yang dengan syariat dia bisa untuk meninggalkan salat Jumat. Nah, diperintahkan Nabi untuk mengunjungi orang sakit itu. Ya Allah, ada Qais bin Abdullah ibnu Ammar. Kan ada sahabat Nabi Abdullah ibnu Ammar, baisi anak ngarannya Qais. Jadi si Qais ini ketika sakit bingung, kenapa aja orang-orang kampung kita nih kada nang beilangnya lawan aku, sedangkan aku ini umanya sakit nang uzur boleh kada sampai yang Jumat. Ditinggalkan kah sunnah Nabi sudah nih. Sementara aku waktu lagi sigar bilang papadaannya beilang lah aku nih lagi sigar beilang berkunjung ujar nang bini kada papa abahnya pian sakit ini nah, jadi orang kadang mengilangi karena ada sababnya napa jar Qais. Kebanyakan orang kampung takutang lawan pian, takutan kalau pian tagih. Itu sebabnya sehingga orang kampungku meninggalkan sunnahnya Rasul. Maka mulai saat ini saksiakan umanya padahkan lawan orang-orang samuyan nang tautang lawan aku bariakan, aku lunasakan. Napa ada nang bini pengumuman di Masjid Babur Rahmah, saudara-saudara, saudari-saudari, namun nang tahutang lawan abahnya dibibasakan tanpa syarat. Pada isuknya dalam kitab itu ingkasarat patahan, apa patahan watun rumah Qais. Kamu banyakkan orang tahutang berterima kasih bilang sampai hendak rubuh lawang sidin. Masya Allah, ini Qais. Jadi parlo lah beilang lawan orang garing nih. Nang garingnya tadi sudah uzur dari salat Jumat. Ada Abdurrahman ibnu Auf pernah ulun membaca manakib sidin. Ujar nang bini mengeluh, lagi kita berduit banyak lah bahnya lah, banyak orang datangan minta tolong lawan kita nih. Ijar Abdurrahman ibnu Auf sudah mulai kayak jatuh kayak ini kita, saya ikung-ikung ada kelihatan matanya datang. Ujar Abdurrahman ibnu Auf, ikam salah berpikir kayak itu umanya mereka itu datang lawan kita karena tepat sasaran. Tepat sasaran. Kenapa tepat sasaran? Kita berpunya orang datang, kita bantu. Nah sekarang kita ini nah jatuh, orang kan nang datangnya, mereka itu orang-orang nang baik lawan kita. Karena kita maulah sedih bila mereka datang, sementara kita kada mampu membantu mereka. Jadi kada datangan. Kan kayak itu cara berpikirnya. Ada kita nih kada sudah nyaman jar pepadanya beparakan bepadah keluarga udah sakit nang kayak ini manang ada batang hidungnya lagi, salah kayak itu, salah. Padahal amun kita ini sakit lalu orang kada datangan, orang kada menyupani ke kita, ya kalau tah
kada menyupani. Coba amun kita nila bakasnya bahari besi helikopter, besi pabrik gata, pabrik sawit, pabrik macam-macam aja misalnya kulang kaling, pabrik segala-gala bungan, banyak besian motor betuyok, kada bedirit lagi betuyok motor lagi nyaman, orang datangan lalu ini sakit sapidah aja kada beisian, lalu orang kada datangan, orang kada hendak menyupani ke kita. Coba amun kita sakit datangan kawan bemirsi, datangan kawan bealpat, seorang kada beisi napa-napa masupannya. Hah? Jadi bagus saja itu. Kayak namun sudah berduit pulang, datangan pulang orang, bagak pulang kawa. Jadi jangan kita ini jangan berpikir berpikir negatif dalam hidup nih. Nah sama kita garing, kita kembali ke sini aja Ini sudah israk lah. Mengilangi orang garing itu banyak padilatnya. Cuman adabnya mengilangi orang garing ini ada. Satu, ujar para ulama, khifyatul jilsah, duduk di tengah hadapan orang garing itu jangan kalawasan. Ini bilang lawan orang garing habis sabungkus rokok kada bulik lagi. Jadi nang garing ini sarap salah. Ini sidin kalau hendak beradaan ka ada kita sopanan mencari rasa. Ini ya Allah, duduk kalalawasan melang orang garing. Sidin nang hendak terbuka aurat kan ada kita ngali. Nah jadi satu mat saja melangi orang garing itu khifyatul jilsah. Amunnya hendak juga jangan diparak sidin duduk keluar. Satu. Nang kedua ujar para ulama adab melangi orang garing itu kilatus soal, jangan muyak betakun. Ini betakun kenapa gerang semalam pian jadi ke rumah sakit nih. Jasiden nyapang nang diminum macam dokter kada seorang munyak tetakunan. Jangan kada perlu betakun. Nah amun hendak betakun juga apabila masuk rumah sakit pian sore semalam jasiden sudah atau apa nang pian arit bujur-bujur nih jantung jadi menjantung nenek. Iya benar nih bersalaman dahulu kita musti sekalinya seorang tabrakan dahulu pada sakit jantung. Jangan manjar aku jarak kada saya kong berdua nang kayak ikam nih garingnya di saya kong berdua masih den makin biru mata. Kilatus soal, jangan banyak pertanyaan, khifyatul jilsah, jangan tapi lawas duduk. Dia ada orang garing, satu mat saja kita. Karena fokus orang garing ini lawan sakitnya, adanya lawan kita. Kecuali kita ini menjadi hiburan lawan inya, bayi kita datang asa ringan dinya garing kok. Nah, itu lawase. Ada ini kada ya Allah habis pisang ambun diga orang garing majar aku laos benar kada makan pisang ambun nih muntong makan jangan nang garing bersuara kada ini ini kam garing nih jar habis pisang ini sihat tuh ikam petawa misalnya ya Allah. Nang ketiga idharur riqqah ujar ulama adabnya menampakkan kesedihan. Tampak akan ya Allah biarlah ayo hanya sudah sampai masanya. Jangan entah rasa ikam tuh. Jangan. Cuma jangan juga pulang maulah inya larut dalam kesedihan. Jangan juga. Ini nang ketiga. Adabnya nih. Nang keempat ujar para ulama gaddul basar anil aurat, jangan tapi lingas-lingas mata bilanya kelihatan aurat jangan pina kayak melihat mudah kayak kada melihat kita ini kada majar ganalnya burut kan gitu. Ini jangan gaddul basar anil aurat,
Jangan tapi nolinga jangan maklum orang garing ini tasingkai ini itu majar bersambung jar bulunya sampai ke dada di sini. Jangan gadul basar al aurat kita. Andai kata kita melihat jangan ini ditunjuk bebannya tambulusin garingnya anak melihat tuh najar. Oh masih na menyingkai kada kawasidin. Gadul basar anil aurat. Nah kemudian nang kalima ad-du'a bil afiyah. Kita mendoakan mudahan afiat. Insya Allah sembuh aja nang kayak pian nih. Jangan coba bubuan lihatin mata si dinina. Ada kalau kayak arwah si anu semalam 2 jam aja mana kayak mata si din. Ya Allah, nang jantung si din aja kan udah bergerak lagi. Ngit, jar mesin hilang. Jangan. Insya Allah orang garing ini sabar kada sabar dosanya diampuni Tuhan. Dan penyarikan orang garing kada ditulis Tuhan dosa oleh Allah. Jadi kada ditulis Allah dosa orang garing itu penyarikan. Jadi kada apa-apa lagi jangan rakan aja lagi. Sidin maka bila garing ini bamamai behimat sidin. Allah ada naudzubillah min dzalik. Apalagi stroke biarlah stroke ini karena saraf pamamayan itu kada kau diparaki lagi nih. Sarabannya salah. Ada mudah-mudahan jangan stroke ini nah ya Allah kita nih gair benar pian stroke nih amun karena saraf menangis kada apa kawan bilang menangis kawan bulik menangis saja ada juga nang karena saraf senyum jadi sini senyum aja kada baampian kada kau bayar ujar nang bini kita nih ke rumah sakit kayak apa nih BPJS menunggak senyum aja siden ini saraf nang kasito masa truk naudzubillah min dzalik lah. Dan kita nih selamat apiat. Doakan sedih. Nah, mbah itu ada ini kada menghilangi orang garing balantak sedih. Memakan di hadapan orang garing. Subhanallah, rikuk minum. Habis setengah botol satrup lo limus sedih. Nang hilang nih aja. Maka banyakan bila garing inilah banyak orang membawakan makanan nih. Jadi nang tunggu nih berdua mudahan jar sidin jangan sigar. Pemakannya man. Makanya kada boleh doa bil afiyah mendoakan afiat mudahan sidin sembuh. Ini kada satu macam berdua ya Allah jangan disembuhkan sidin tuh. Pemakannya man jar anggur dibawakan orang apal. Ini salawasan. Udah sigar ya Allah minta tukarakan nolong anggur itu ada nama tukarakan enggak. Nah ini menghilangi orang garing wattibail janais mengikuti jenazah jar Nabi jadi kawan tetangga lah nang kada ada kesibukan nih atar sampai ke kubur hukumnya sangat dianjurkan dan diperintahkan oleh Nabi. Cuman adab-adabnya mengiringi jenazah ini satu tarkul hadis jangan bepandir. Ada ini mengiringi jenazah ya Allah pandir sidin aja. Makanya di pandir ini kan ada urusan mayat mandir baunjun tarkul hadis jadi berana aja kita amun kada ada zikir mengiringi jenazah nih satu tarkul hadis. Nang kedua ujar para ulama adab kurang mengiringi jenazah ini napa izharul khusyuk menampakkan kekhusyuan. Nah ya Allah gilirannya kada ada yang lain lagi arwah ini aku. Nah, jangan gilirannya orang aja. Ini aku izharul khusyuk. Nang ketiga ujar para ulama zikrul maut mengingatkan mati juga kita mengiringi ya Allah arwah nih tina padahal jaga sedene mati itu apalagi kayak aku nang pamburisin ini cacak gugur tuh itu siop ya Allah ini nang meninggal ini nambah duit orangnya meninggal apalagi aku ini
nang membawa tadi secangkiran rokok dalam kantong, diruruk sidin, cocok sidin mengolah kantong gana-gana, anggan nang di pakantin ni orang meninggal tuh, bang nyaman membuat rokok secangkiran ke kantong, langsung tinggalam loh cangkir-cangkirnya. Ini zikrul maut nang keempat naf'al masyu amamal janazah. Kita kalau berjalan ini mestinya di muka jenazah. Ini adabnya bukan di belakang, kecuali kendaraan. Kalau kendaraan di belakang, kalau berjalan kita dituntut di muka. Amin toh. Nah, nangka tiga wa tasmitil atis, yaitu mengucapkan kalimat alhamdulillah, ujar nang kawan nang wahin neh yarhamukallah. Itu anunya alhamdulillah jar kawan yarhamukallah. Ini alhamdulillah yarhamukallah, alhamdulillah yarhamukallah, 3 kali sudah wahin. Nang keempat jangan yarhamukallah lagi, lah kasih minum obat jar kita. Ada dituntut lagi, itu garing bujur itu. Karena bila kita ini wahin, sebenarnya kita membuang bakteri di tubuh kita. Jadi tubuh kita ini kembali netral bila wahin itu. Ini hebatnya wahin. Jadi ada keistimewaannya wahin ini. Jadi bila kita nih ada dasing wahinan, bisa banyak nih virus di tubuh kita nih nang kada mati. Jadi bilanya wahin itu, makanya kalimatnya alhamdulillah. Dan bila kita wahid itu pasti mata nih terpajam kayak apa aja, karena amun kada terpajam mata kita ini bisa terpacul, bisa melatih. Ini amun kada percaya coba kan ngena pian, tapi refleksnya kalau pak mata nih tertutup pian mereka terperhatikan bila wahid itu. Makanya belinya wahin rahatan menyupir pas terpajam kada terbuka lagi, yang tiang listrik diantupnya. Mudahan dapat rahmat Allah. Nah kemudian apa? Wa ibraril muksim, nah meluluskan sumpah janji. Ini kan para pemilu nih janji bilang liwat. Pokoknya bila aku janji. Bolehkah minum kopi jadi sambil berjanji kayak itu, soalnya pahit kopinya. Kenapa jadi pahit benar kopi, ujar Siden. Habis dijanji pian manisnya udah jangan kawan. Jadi bilanya ada berjanji macam-macam suruhnya kopi pahit. Kenapa jadi pahit deh? Nah, janji pian udah nama manisinya seseorang. Ini itu. Nah, jadi kita amun berjanji ditunaikan. Janji nak ada menyakiti. Amun menyakiti kabini jangan. Aku sudah berjanji pengumumannya waktu sakulahan sebenarnya ada kawin lawan inya. Jadi terpaksa ini kesempatan, nah aku meluluskan janjiku. Ngapa jeneng bini? Itu lain pulang nih itu. Hendak berarayan, jadi maaf ya. Soalnya ibadah ini jangan sampai riak. Masya Allah, ibraril muksim wa nasril madlum, menolong orang yang terzalim, wa ijabatid da'i, menunaikan sarwan orang besarwan, nah ditunaikan. Kecuali ujur, cuma jangan insya Allah, amun kita udah tahu kada datang, kada boleh itu datang kawan. Aku jar besarwan ajar kawan. Apabila hari insya Allah, padahal hati tahu dia cakar tulak maunjun, kada boleh itu, kada boleh. Insya Allah nang kita ucapkan itu karena kita sudah 99% hendak tulak. Tuhan aja lagi menentukan ini, itu insya Allah. Ada ini tahu di hati cakar kada saruan racap insya Allah aja. Kada boleh insya Allah itu mempermainkan kalimat Tuhan. Jangan tahu aja seorang cara kada saruan insya Allah jangan. Orang bilanya orang mau undang kayak tahu cara kada saruan kada berjanjilah.
Jangan insya Allah kada berjanji kada apa-apa, yang penting pian tahu ulun besaruan. Oh ini buih bilang kayak orang Arab, insya Allah sekalinya manang datang kan, sehingga ada ini ungkapan insya Allah nang bahari kayak jadi insya Allah nang ini kah mudah kayak belain tuh ini insya Allahnya. Kenapa? Karena kebanyakan insya Allah nang ini kada datang. Jadi bila pian nih tahu cagar kada kau menunaikan undangan itu, jangan be insya Allah. Sudah tahu cagar kada tulak juga. Nah minta. Nah nangka seterusnya lagi wa ifsya'is salam, yaitu menyebarkan salam. Salam secara lisan dengan kalimat assalamualaikum, tetapi bilanya assalamualaikum wa jahuyitum bitahiyatin fahiyu bi asana minha aw rudduha. Cuma jawabannya kita ini banyak nang salah. Waalaikumsalam guru, hilang alif lamnya. Maka ada alif lam syamsiah di situ. Nang bujur waalaikumus salam. Jadi amunnya sama segitan hari Jumat berdosa sama segitan tuh. Karena jawabannya kada diterima lagi. Lain bersalam boleh, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh, tetap wajib dijawab sebagaimana di surah Yasin salamun qaulam, tetapi kalau menjawabnya kada boleh, kada ba'alif lam. Waalaikumsalam. Ada ini kada assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, waalaikumsalam. Itu jawaban orang amuntai. Jadi jawabannya nang menunaikan kewajiban supaya gugur waalaikumsalam, ada alif lamnya. Kan ingatakan benar nih kayaknya di sini nah. Ini kebanyakan assalamualaikum biar kawan, waalaikumsalam biar kada terjawab lagi salam itu. Karena tak tinggal lagi alif lamnya. Nang terjawab apa ya? Waalaikumsalam aurudduha apa pahayu bi asana minha waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Muttafaqun alaih, hadisnya sahih. Kemudian bab yang selanjutnya at-targhib bil khauf war raja wa ihsanul dhanni billahi ta'ala, motivasi di dalam masalah takut kepada Allah, berharap kepada Allah, dan membaguskan sangka dengan Allah. Seperti apa ini bab? Insyaallah ini akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu alam bisawab. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhar rajul, faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamali sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.